to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Aku akan memulihkan kejayaan bangsaku dengan kebencian. Tunggu saya! Keheningan abadi menguasai kegelapan. Keep an eye on the map. Kami menerbangkan atas kekuatan kegelapan. Saksikanlah kehancuranmu sendiri. Kegelapan mengubah tubuhku. Kebencian menjadi semangat kekuatan kegelapan. Hanya aku dan harus aku yang mengakhirinya. Bah kekuatan kegelapan. Kekuatan kegelapan. Hanya rasakanlah balas dendamku. Kejayaan padangku jauh terlupakan di bawah pasir pisau. Initiate retreat! Balas dendam akan jadi milikku. An ally has slain the dragon! Kematian membawa keheningan. Perjuanganku belum selesai. Aku akan menerangi sejarah kejayaan kami yang sudah terlupakan. Kuasa kegelapan! Kebencianmu adalah makanan bagiku. Launch attack! Tebus semua bukan salahmu. Aku jauh di atas kekuatan kegelapan. Kekuatan kegelapan. Tenggelamlah dalam kesunyian. Tombak takdir tidak mengenal kata ampun. Kegelapan mengubah tubuhku. Kebencian menjadi semangat jiwaku. Request backup! Bahkan seekor domba pun tidak segan melukai gembala yang jahat. Semua kebencian aku akan menanggung. Keheningan menguasai kegelapan. Ombak penghancur.
Dan harus aku yang mengakhirinya. Kekuatan kegelapan. Tombak takdir tidak mengenal kata ampun. Kejayaan padang gurun jauh terlupakan di bawah. Kekuatan kegelapan. Your team destroyed a turret. Menderitalah dan ratapi Initiate nasibmu. retreat. Tombak penghancur. Godlike. Killing spree. Semua kebencian Down. Killing spree. padang gurun akan melahap dosa-dosamu. Tenggelamlah dalam kesunyian. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Go to the best and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, Amarahku oh I know. semakin membara. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though Joe, I ain't gonna lie, life's tough. Try to get Team by, destroyed the try to turret. do it right, it's not enough. Even though it's right, Keheningan it's still messed up. menguasai kegelapan. Die for what I love. Tebus kuasa kegelapan. I will not let them win. I won't stop till the end. No. Saksikanlah kehancuranmu sendiri. Bahkan seekor domba pun tidak segan melukai gembala yang jahat. Kebencianmu adalah makanan bagiku. Mentally and physically. Kematian Religiously. membawa keheningan. And people won't admit to me. They don't want a victory. Bad enough to get a seat. They'd rather just Hanya leave it aku be. I know dan harus this aku journey. yang I've been on since mengakhirinya. 13, working hard and learning. Never stopping searching. Yeah, it's burning. All this passion hurts. Tombak takdir tidak mengenal kata ampun. Tombak penghancur. No, I'm not alright. I'm Enyahlah. getting right, but I'll tell you I'm just fine. So you leave me alone. They say I'm Kekuatan way too kegelapan. obsessed and I've got nothing left. And Our I'm not turret quite has there been yet, destroyed. but those words they'll regret. Initiate 'Cause retreat. I've got something left and I'm not yet. I've been got nothing with. I won't stop Legendary. till the end. No. Akhirnya ada keheningan. Legendary. Kuasa kegelapan. Kill. Bukan salahmu, aku jauh di atasmu. Enyahlah. Kami dikorbankan atas nama kehormatan palsu dan ditinggalkan untuk bangsa Team oleh destroyed a turret.
Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my Kegelapan friend? For it's our last refrain. Kebencian menjadi Forever semangat young, juang. ever strong, ever brave. Memories like this Kebencianmu never adalah end. makanan They don't bagiku. fade away, so